Okay, good morning, everyone in the house. Thanks to all my subscribers. Good morning, good morning, good morning, my country people. Una good morning, una good afternoon, una good evening. Depends on the time wey una take dey watch me from. Na una sister, una mommy, una love, una bubu gaga, una mommy yo, AB World Best Makeover and Event Planner. She don come outside again with another ogbonge video. This time na about her costume wey she dey use take dey decorate, I say decorate, wey she dey use take dey design people for wedding, for traditional marriage. You understand? Ehen. So these things wey I dey show una so na about Edo traditional marriage attires and Esan attires as well. Okay, so before I go go to dey show una one by one the names of all these attires, wetin dem mean, wetin I dey use them for, you understand, because na my work. So I go first greet the whole house first. Una well done, my country people. Na una sister, una love, una mommy yo, AB World Best Makeover and Event Planner. Na she come outside today. So today na she come say make she come show una all the things wey she dey use for traditional marriage, Edo traditional marriage and Esan traditional marriage as well. So the things wey she dey use, na she bring come outside. So my people, so if you wan do your traditional marriage, you be Ishan, you be Benin, you be still be Igbo, you fit contact her. So before she go go into the introduction and all the things, abeg make I first greet the whole house. I wan come thank all the people wey don subscribe to my YouTube channel. I say na God go bless all of una for your support, for your support wey una dey support me for this channel. I say na God Almighty na go bless all of una for me in the mighty name of Jesus. Amen. I come say, make I come still thank those wey dey share my videos, wey dey like my video, wey dey give me thumbs up for the video. I say na God Almighty na go supply all una needs according to una riches in glory by Christ Jesus. So I come say, make I come still thank those wey dey leave comment for me and as well. Abeg, papa, mama, bombo, the girl, sister, if today na the first time wey you dey come across my video for YouTube, or you never subscribe and you first dey watch, papa, mama, bombo, the girl, wetin una still dey wait for? Abeg, make you try subscribe to una sister YouTube channel, AB World Best Makeover and Event. Try subscribe so, and also hit the notification bell so that anytime wey I take upload any new video, na you go just be the first person wey dem go wire my video go give, say, "Ah, AB don come outside again o, AB World Best don come and don bring new, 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 new things come outside again." Okay, so as you do so, na so God go take bless all of una for me in the mighty name of Jesus. Okay, first and foremost, make I introduce the things wey I dey use for traditional marriage. You wan do traditional marriage, or you wan do engagement, maybe you wan do in a native way, you understand? I still dey do all those things. And you wan do burial, you understand? I still get the attires wey dem still dey put for hair for burial ceremony as well. Okay, so make I show una. This one na the something wey dem dey put for the okuku for hair. Na e be this very one. So as you can see, na this one na dem dey put for the hair, wey dey make the okuku dey go up. So na this one be this one. So this one na the latest one, cap. This one na fashionable one, cap wey women come dey put for hair nowadays. But in the olden days, this one no first dey, but now e don dey now. You go put am for, you go bend am go one side. Na Igbo lady na too much dey use am, but Benin don still dey, don approach them as well. So I get them for here. Okay, so this one na the bead. This bead na dem dey call am bead wey dem sew. Be like something wey dem use mouth take tear tear. You understand? You go see the bead, see the way e be like for hand. You see am? So e dey different from every bead. So if you see this kind bead for original bead, e dey cost well well. Ehen, na e be this one. If you na say, Ehen, na him na. So dem dey call am Ibinase. So if na this one you wan use, I still get this very one. And I come still get another one again. Na it be this one. You know say this one dey very long. You wan do like three people wan do traditional marriage today. I get everything wey I go fit take do for them. Na, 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 na. You understand? No be only one person something dey here. If na four person wan just still do, I get am for here. You understand? See the longness, the way e take long. You understand? Still dey come for down, still dey come. You understand? Ehen, na it be this one wey dem dey tie for the on top of this one. Once you don put this one, na to tie this one on top. So this one na the hand beads. This one na different different color of hand beads. Like, you just put am for your hand like this, you understand? Or does it don come? Who see this one, I go know say you be Oriogie. Ehen, you be better pikin. You come from a royal family. You understand? Ehen, so na this one na I take dey do my traditional. The bead no gree comot for my hand again because you see say I be Odazoma. You understand? Okay, make I go again. Ehen, see the main one for inside. You no see the way I take arrange so. Na so I take dey arrange am put for person neck. So na this one na dem dey call long bead. You understand? See the long bead. You know say na long, short, long, longer, longest. Na so e take be. So this one wey dey here so, I go come put this one for inside this one neck. So na so e be. Make I show una, go come be seven like that. You see am? So abeg, make you try contact your sister for traditional marriage. Na far or na near, she dey go any country, any city. You understand? So far, make we price the matter well. You see the way the something be now. Ehen, na so e be for neck, my country people. Na AB World Best Makeover and Event, na she dey do am. You understand? Na this one we dey call Ugbudian for our native talk. That is Ugbudian wey dem take dey beat tsetse fly for bush that time. Ehen, dem come do am, modernize am, come bring am come out for bead. You understand? So na im, this one na Benin people dey carry, dey put for shoulder. And the men dey put am for shoulder if they wan do traditional marriage. Okay, wetin we dey see again na ring. Na be the next item wey e dey here, my country people. I get different different type of ring wey go fit your hand, you understand? Ehen, na adjustable ring. So you hear me, mommy and daddies? Look here, no look another place. AB World Best Makeover and Event get everything wey she take dey do her traditional marriage, wey she take dey rent come outside or dey do for people. Okay, this one na all the small small things wey dem dey put for on top, wey dem take dey beautify the okuku after dem don do the okuku finish. Na this one na we take dey beautify the okuku for up. Okay, come see different different type of earring wey full here. Any type wey you want, you understand? Na dem dey here. The size wey you want or the type o. See this one now. You don see say this one, the way e be for this thing dey make romo romo. You understand? This one na different different type of earring na e dey here. The one wey you like for inside na I go bring come outside give you, my country people. See this one wey get diamond so. Ehen, this one na Nigeria diamond o. Ehen, make I show una well. See am? You see am? This one na Nigeria diamond. You no see the way e dey blink? Ehen. Okay, the next item here na this very one. So after the woman don put this okuku for head, see am, that black something. After you don put am for hair, na this one you go come take support am. You see this bead? You see say I put bead on, I don already build am. You understand? So na this one you take support am for up, wey e go come be like this. You go see Benin women, if dem do their marriage, this one dey always dey dey their head. Make I bend am well, make you for see am say AB World Best sabi work well well. So una see am, na like this na e dey be for woman head. You understand? You go come bend like this. So na so e dey be for woman head. You see am? Na im be this one. So na the ones wey I never build be this one. So this one na only one. This one na if you want maybe two for the woman head, like you wan do am upstairs. Ehen, see am. Na im be this very one. Na Benin attire na im be this one. Okay, the other items wey come dey here na this Ada and Ebe. So many people wey no be Benin no go know the meaning of this Ada and Ebe. This Ada and Ebe na from palace e for dey come, my country people. Okay, so we dey use am take dey beautify our hair for marriage day. You understand? You know say we be chief pikin, we be Oba pikin. You understand? So we dey beautiful if we dey do marriage. You understand? So na im be all this something wey dey here so. So na this one na dem dey call Ada. You understand? All this one na Ada. So Ada wey bend. This one na leaf. Okay, this one na leaf. Make I show you the leaf. You see the leaf, see the Ada, see the Ebe, see the Ada for here. And this one dem dey call Ada. This one na Ebe. Ada Ebe. So e dey always dey go together. You understand? Because we be Baba pikin. So na make we dey use am take dey beautify ourselves. You understand? Because we are rich in culture. So na be that one. Okay, make I still dey go again. See this very one. Na this one dem dey call okpo. Okay, na walking stick. This one na for small pikin. Oh, this one na small pikin walking stick. Na be this one. When your papa go still carry, he go still carry. You understand? Because na so we dey do am for Benin. Pikin go tie, small pikin like baby girl. If no be your pikin, na another person pikin. Uyawe ukekun. Na dem dey call ukekun. So the person go come sit down close to you. So if the papa carry this long one, you go see say the two of them no be the same length. You no see am so. So the papa go carry this very long one. You no see the way dem take design this the papa o. Papa go carry the long one, while the pikin go carry this very one. Okay, come still see the cap of the man. This one na the cap of daddy o. You understand? This one na daddy. After daddy don put on that, e don hold that, wetin dem dey call am o, the okpo, you go come put this cap, chief oriogie, you come put am for head. Na this one dem go take know say the man na odaze. He wan come marry from a better family, and the man na from better family as well. So if he come put this one for head, na dem go come know say the man na odazo man. You understand? So see the small pikin o, na be this one. You know see am say dem no be the same. The small pikin o small pass e papa o. You understand? Papa o go big, but dem dey use head take dey measure am. You understand? You no see the smallness, see the way e take small pass e papa own. Okay, my people, na this one dem still dey put for hair for maybe person wan do e papa e die, or e mama e die, or e grandpapa or e grandmama e die, e wan tie shuku, or your father-in-law, your mother-in-law die, you wan tie oshuku for am. You understand? Because you need to tie okuku for your husband parents if dem late. You understand? If dem don pay your dowry o, na this one na you come take tie the hair. If dem never pay your dowry, no tie o. You understand? If dem pay your dowry, because you don belong to the family. You understand? So na this one you come tie, because that family now automatically don become your own family. So na this one na dem take dey tie the burial. This one no be for marriage, this one na for burial. You see say e dey different from everything wey I get for here. Okay, make I still dey go, make I come show una the esan o. Esan oye, esan oye, oye. Abame na abame. See this one na be esan ugbudian. You no see the way e dey different from our Benin o. You understand? Na this one dem dey call esan ugbudian. Na ugbudian be this one. Ugbudian na that something wey I first show una just now say na im Benin take dey do kill fly for bush, for inside bush that time for village. So dem come modernize am, na im be this one. So if Esan wan do marriage, na this one dem dey put on top of their wrapper. If dem don, dem come put am like this. You see the way dem take put am so. Na so Esan people take dey put am. You understand? Okay, make I still go for the Esan attire. Na the Esan attire be this one wey the men dey tie. You understand? The women fit dress like Benin, you understand? But they get their own attire. The men get their own attire. Na the oza be this one. You understand? Na the oza wey dem dey tie be this. So they go wear trouser inside. They go come, they go wear trouser inside. They go come tie, wear singlet on top. They go come tie this one for shoulder. You understand? I go do that video again for una, make una see the way dem take dey do am. Dem come tie this wrapper on top, come tie am for shoulder. You understand? Na this one be Esan attire wey Ishan people dey use. So, online, una sister get una attire. If you wan do marriage, no look elsewhere. Look where AB World Best Makeover and Event. Look her shop. Look, you go see all your culture things dey with me. You understand? That is, no be that e dey with me in the sense say I get am for if una wan do una Esan marriage. You understand? So no need to go dey look another place again. Just look where AB World Best shop. She get everything. You understand? So as you look here, as you come meet me, I go give you better price. Na God na go bless you for me in Jesus' name. So Esan people, una see am. Esan oye, Esan oye, Esan oye, oye. So online and him wife, Obioha, abeg, make you try patronize your sister. You understand? We be one. Ehen. We all of us come from Edo State. As you patronize me, na so God will bless you. Okay, go back. Let's go back to Edo attire. Okay, this one na Edo attire. You understand? Na red na Edo dey always dey like to tie for their traditional marriage day, which is the women. You understand? So the women dey like to tie either before they go wear a wrapper put for chest. So na this kind wrapper na im dem dey wear. So me come modelize am, come bring am come outside. I come bring this fine stoneless cloth come out for my Edo women, make dem dey tie. Na this one dem dey call China. You understand? So na ewu na im Benin people dey tie. You understand? Ewu na im dem dey tie, or igbegbe. But me come modelize, I come bring this ewu come outside, but with stoned one, the one wey dem stone with better quality China. You understand? Woman wey tie this one, wey dey go husband house, if husband family see am, dem go say, "Ah, this girl na from better home. This girl na from better home." That is, dem really dey okay for their family. You understand? Benin dey talk am say food wey dem eat, na body dem for dey see am. Ehen, because say dem be, that is, dem be better people. E no mean say you must be rich before dem go know say be better person. No. Ehen. So if you tie this one, then dem go come say, "Ah, this girl, na today today we dey carry am dey go house." So na all the product wey I dey use for my traditional attires na im be this one. So abeg, try to patronize me, and I will leave my number for there. Don't look elsewhere. Look at AB World Best Makeover and Event. Take a look at all the stuff wey she get for here. So as you do so, na so God go take bless you. You see all the different different bead. Ehen, na this one you go pack put for hand for that day. So make I play music for una. Make I no let una go like that, my country people, my wonderful Edo people and the Asian people. Na God go bless all of una. Okay, so make I just give una cool music. So thank you everyone. I really appreciate you guys. Na God go bless una. Abeg make una try dey patronize me for this wonderful job. As you do so, na so my heavenly Father go take bless all of una for me, for in Jesus' name. Thank you all for all your support, your support, your support, your support. All those wey don trust their work for my hand, Baba God go bless all of una for me in the mighty name of Jesus. Happy marriage life, happy marriage life, happy marriage life. E get song wey I for like to sing, make I put for here for una. Make I find out whether I go see the song, make I play am. Na marriage song, you understand? Stop, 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 stop.